treat yn disgwyl ni nawr, Catrin. Oes, cupcakes Nadolig, siocled sydd dyn ni. Mae rhaid yn i'r goeden Nadolig a mae dyn ni ceirw bach Rudolph dyn ni fan hyn hefyd. Sydd llawn siocled, ie. Rhywbeth bach neis i wneud yr plant falle nawr yn dod lan at Nadolig. A beth sy'n gret yw, gallwch chi rewi'r tisen, ynddo fe? Dadmer nhw a wedyn i addurno nhw, so mae bach o'r gwaith wedi cael ei wneud. Felly, sponge syml iawn sydd dyn ni fan hyn nawr. Margarine, 225 gram. Fi'n defnyddio margarine fel arfer yn fwy na menyn. Mae yn neud sponge bach fwy ysgafn, bydden ni'n dweud. 225 gram o siwgr caster. Wedi chwipio hwnna i gyd i fyny. Dim rhaid defnyddio peiriant fel fi wastad yn gweud, llwch chi ddefnyddio llaw. A fi jyst yn curo'r wy mewn nawr. So 2 wy yn mewn fan hyn. Na i roi'r peiriant mlaen. A gadael hwnna i gymysgu yn ara fach ers sicrhau bod e ddim yn gwahanu. Bwysig iawn hefyd bod y ffwrn mlaen dyn ni ar 160 tymerau Celsius, nwy 4. So mae hwnna'n cynnesu dyn ni'n barod. A fel fi'n gweud, na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw ychwanegu'r cynhwysion sych. Nawr, os dim eisiau'r peiriant ar gyfer hwnna, felly newn ni dynnu hwn bant fan hyn nawr. A beth sydd dyn ni fan hyn yw 200 gram o flawd codi a wedyn 25 gram o'r coco. Felly tynnu ychydig o'r blawd i ffwrdd mwyn roi'r coco mewn mwyn cael blas siocled wrth gwrs, ond gallech chi jyst wneud y blawd codi hefyd os ydych chi moyn rai neu rai bach fwy plaen. Mae'r gwynt powdwr siocled, ie. Mor lyflu. Ti'n gwynt, tra ni sych chi yma gyda. Ti'n gwynt, mae mor hyfryd yw e. A mae rhaid ni gael digon o siocled dros Nadolig. A hidlo, mae lot o dympau yn coco, so felly mae eisiau ni hidlo hwnna. A na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw cymysgu hwnna yn neis iawn fanna nawr a gadael y cyfan i ddod at ei gilydd. A sponge rwydd. So felly, fel fi'n gweud, gallai'r plant hyd yn oed helpu gyda'r broses hyn. Dim byd cymleth yn y recipe hyn o gwbl. Felly, unwaith mae hwnna wedi gymysgu'n hyfryd fanna nawr, mae 'da fi tin cupcake. Nawr, mae papurau cupcakes pert i gael nawr. Prynwch reina, roi nhw mewn fanna'n barod yn ni, a wedyn fi yn tueddu pwyso'r cymysgedd fel arfer mwyn sicrhau bod y bob un yr un peth. A i ydych chi ddim moyn gormod, maen nhw'n mynd i fynd yn rhy fawr a maen nhw ddim yn mynd i ddisgwyl mor daclus falle pryd chi'n addurno. Ond wedwn ni ryw lwy fanna nawr, ryw bach yn llai na'r llwy bwrdd falle fanna yn mynd mewn. A wedyn, fel o'n i'n gweud, yn y ffwrn wedyn am ryw 25 munud, 20 i 25 munud, 160 tymerau Celsius nwy 4. A gadael rheina i oeri, a fel fi'n gweud, lan i chi wedyn os ych chi'n addurno'n syth, neu os ych chi am rewi nhw, ynddo fe. Felly ei ffrein yn y ffwrn nawr, fel fi'n gweud, fanna. Ti'n dangos yr holl dips mae ni nawr. Ti'n cwcar pob diwrnod o'r flwyddyn. Ar ddydd Nadolig, wyt ti'n cael brec te? O, ydw, mam sy'n war y te. O, war y te. Ni ffili meddi cynno mam i ni ar ddydd Nadolig. Ond byddwn ni gyd yn helpu, cofiwch. Trial pawb i wneud rhywbeth o fe i helpu. Ond jyst gobeithio byddwn ni gyd yn gallu fod yn gilydd nawr. Bydd yn un sy'n neis iawn o fe. Felly, conw, maen nhw wedi dod mas fan hyn nawr, maen nhw wedi oeri wrth gwrs. A ni'n mynd i ddechrau falle gyda'r goeden cynta, te, oce? So beth sydd dyn ni yw bag peipio eto. Allwch chi brynu rhain neu yn digon rwydd mewn siop coginio, yn nozzle seren eto. I fi wedi wneud eisyn menyn fan hyn nawr, a beth sydd dyn ni yw 500 gram o fenyn meddal, 225 gram o'r siwgr eisyn, chwipio hwnna i gyd fyny, a wedyn fi wedi defnyddio lliw gwyrdd mwyn creu y goeden, wrth gwrs, oce? Felly, jyst hwnna mynd mewn i'r bag peipio. A wedyn, fel fi'n gweud, na gyd sy'n eisiau gwneud yw rhoi haen yn gynta ar y cupcake ffordd hyn. Sa'n credu byddwn ni'n neud yn mor daclus yna, mae rhaid i gyfadde. Mae rhaid yn rwydd iawn, a wedyn jyst adeiladu'r goeden tan bod ni'n cyrraedd, fanna. Oce? Seren ar ei benne, a bach o eira falle, a sprinkles. Syniad syml iawn ond rwydd. A wedyn, wrth gwrs, gyda'r ceirw, na gyd fi wedi wneud yw toddi siocled, rhoi hwnna ar ei benne. Nawr, gadael y siocled falle i oeri ychydig, achos ni'n defnyddio siocled fan hyn hefyd, mae'r gres y siocled yn tueddu toddi'r buttons siocled, so os gallwch chi adael nhw oeri ychydig, y 2 llygad, pen
Fellwch chi brynu pen, fellwch chi fita yr inc, chi'n gwybod, neu gwen, dim problem, mwyn wneud llygad, fan hyn nawr. A wedyn y trwyn, mae rhaid i chi fanna i flasu os ych chi moyn. Ai, moyn sbwylo fe, mae'n edrych Mae'n drenu. Bach o siocled mwyn helpu'r ysmati i ddyla fanna. Llwch chi weld bod fi'n creu gwyneb fanna, ie. A wedyn, fel fi'n gweud, 2 pretzel sydd yn anodd i stico. Felly, byddwn ni'n rhoi nhw fanna mwyn helpu nhw stico. A mewn cwarter awr, byddwn nhw wedi glynu. A bach o glitter, ble mae hwnna, bach o glitter, air. Spray bach, a dyna ni, mor rwydd yna. So rhywbeth bach neis falle i wneud yr plant. Maen nhw'n edrych yn ffantastig, Catrin. Really, maen nhw'n... Ni'n clywed yn englistyn, ond mae wedi cadw un i ddoech, mae'r cynhyrchydd. Newn ni siŵr, dim problem. Ar cyfarwyddwr. O, mae'n yna lyflu. Diolch yn fawr iawn i ti, Catrin. Diolch yn fawr.